the name of our people, we would like to thank all of you for coming here and being here. And we wish the same from Allah, that you get the most, that you get a good place, and you know, thank you so much. Zor zamanımızda yanımızda oldunuz. Biz bunu hiç unutmayacağız. In our bad times, in our most difficult times, you guys are here. Thank you so much. We will never forget. Pakistanlıları seviyorduk. Daha da sevdik. We loved Pakistani people already, but this made us laugh. Humanity first is the priority from the Pakistan. Don't cry. I cried too much today. Brother. Good. Allah razı olsun. Amin, amin, amin. İnşallah. Hiç unutmayacağız bunu. Adem, Elhamdülillah. hepsinin gözü şey yaptı. Dedim hocam ya burada Sayın Valim. Hepsi seviyor Sayın. Ben sizi hiç unutmayacağım. Ve şuna inanıyorum, siz cennete giden yolu yaptınız kendiniz adına, kendi adınıza. मेरे भाई आप देखेंगे इंशाल्लाह हम आपके साथ मिलके दुनिया के अमन के लिए काम करेंगे और अल्लाह ताला हमें आपके साथ मिलके इसकी तौफीक दे Kardeşim göreceksin inşallah seninle birlikte cihan sulh için çalışacağız. Allah bize tevfiğini nasip eylesin. Amin, amin, amin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ülkeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Minnettarım, şükran duyuyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim sizi korusun. We have baklava for you. Oh. Araba. Brother, bismillah, thanks a lot. बड़ा डब्बा लेके आए हैं बड़ा डब्बा लेके गाड़ी में रखें Adem, bakar mısın? Bak, Everybody should Adem, get it incele, और bakar बड़े mısın? डब्बे लेके गाड़ी में रखें बड़ी गाड़ी में Bakar mısın? Ya şu hepsinin gözlerinin sulanmasına ne diyorsun? Duygulanmalarına ne diyorsun? Hiçbir şeyde yaşamadılar.